specjalny program dla matek przygotowany przez dzieci z polskiej szkoły pod przewodnictwem pani Jadwigi Dzieciątko. Najpiękniejsze słowo na świecie, które pisze Twoja ręka. Zapamiętaj sobie, dziecię, że to słowo jest Matynka. Wszystkie smutki, troski, żale złóż z równością w matki ręce. Zrozumie Cię doskonale i pocieszy Cię na prędce. Ona w płaczu Cię utuli, oczy łzy, gdy z oczu płyną. I pocieszy Cię najczulej. Jak nie kochać jej, dziecino? To przyjaciel Twój najszczerszy, najlepszy, nieoceniony. Od wieków tysiące wierszy napisano właśnie o niej. Jest takie serce, którego bicie sensem przeczego bytu na ziemi, niewyczerpane i nieskończone, jest jak lawina złotych kamieni. Jest takie słowo, co nie umiera. Jest taka miłość, która nie gaśnie. Jest takie serce, co nie wybiera. Żyje na wieki, trwa do ostatka. Słowem tym, sercem i tą miłością jedyne, wieczne, po prostu matka. Panie, Ty jeden znasz serce matki. Ty jeden wiesz, ile w nim lęku i niepokoju, ile radości, nadziei i marzeń związanych z tym, który jeszcze nie przyszło na świat. Ty jeden znasz jej troski i łzy, gdy pochyla się nad rozpalonym gorączką dzieckiem i wiesz, jak przepełnione wdzięcznością jest jej serce, gdy dziękuję za to, że jej dziecko wyzdrowiało. Ty wiesz także, jak bardzo jest czasem zmęczona, smutna, niewyspana, chora, ale zawsze czynna, uśmiechnięta, skora do pomocy. Matko, już to od początku, jak szczegół Twojego życia, pełny miłości wzrokiem, podąża za Tobą z ukrycia, tak łatwo się z kimś się dzieli. Co łagodzi wszelkie przykrości, a rzadko swe się dziękuje i widać, kim jest w rzeczywistości. Całą swoją życiu wciąż jest taka sama, twoja absolutnie jedyna, najkochańsza mama. Mateczko kochana, co nas na świat wydałaś? Ty nad naszym zdrowiem dzień i noc czuwałaś. Ty nas mowy polskiej nauczyłaś i pacierza także mówiłaś. Pomiędzy ludzi iść kazałaś i w niejednym smutku często pocieszałaś. Gdyśmy teraz wszyscy dom swój opuścili, tylko statusiem Ciebie zostawili. Są takie chwile, gdy do Ciebie wracamy. Z niejednych zmartwień Tobie się odwiedzamy. Niech nas błogosławi
Mamo kochana, twa ręka zmarszczona, ręka spracowana. Żyjemy chwilowo na tym pięknym świecie, czym strój szybkiej wody leci nasze życie. Gdyż czas szybko mija, niczym nie wstrzymany. Dzień po dniu zbliża nas do tej samej bramy. Za duszę tych matek, co świat pożegnały, prosimy, by je Bóg przyjął do wiecznej chwały. By błogo spoczęły po tym wielkim trudzie, życzę przez skaliste drogi, czasem wiecie. Za to, mamo, że noc czujnie szczerzesz kolorowych i spokojnych snów. Za to, mamo, że ci zawsze mogę wierzyć, że rozumiesz mnie nawet bez słów. Cóż ci dzisiaj mogę za to dać, najdroższa mamo? Po jednym kwiatku za noc każdą nieprzespaną. Po jednym kwiatku za każde zmartwienie. Po jednym za płynące z twych rąk ukojenie. Za każdą twoją zmarszczkę jeden kwiat. I jeden za każdy siwy włos. Pod nogi trzeba by ci rzucić cały świat. Wszystkie kwiaty na ogromny stos. Mamusiu droga, starym zwyczajem związanką kwiatów przed tobą stają. I słów serdecznych chcą wyrzec wiele. Lecz czy potrafię? Czyszę ośmielę? Serce ze wzruszenia tak bardzo bije. Ty wiesz, mamusiu, co się w nim kryje. Chciałabym w pięknych wyrazić słowa. Uczucia, które w serduszku chowam. Lecz nie potrafię powiedzieć więcej niż to, że cię kocham najgorącej. Ignacy Tyburski i ja, Mateusz Kacharski.